Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 25, a neu 14 panin a 30na ciang ahi hi. Hih lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu i hong gen thugentehna in bang hong gen nuam hiam? A khatna ah Pasian ei mihingte hong sapna tawh kizui in, ama na i sepna ah thuman cihtakna i neih zawh nading le a nihna ah Topa Jesu in eite tungah piak dingah hong kamciam khempeuh leitungah hitaleh vantungah hitaleh ciampel loin tangtungsak ding hi cih hong theisak hi. Ute naute, tuni mahmah in leitung nuntakna bei-in Topa tawh maitang kituahin i kimuh ciang, a thuman a citak nasempa aw, leitungah na nasep zo na hih manin kei tawh a kibangin nuamsa khawm ding i hi hi, hong cih leh bangzah takin i lungdam ding hiam? Ahi zongin a citak lo, a thadah nasempa aw, hih mun pan paikhia inla, tawntung meikuang sungah lut in, hong ci kha leh bangzah takin dahhuai ding ahi hiam? Tua ni tua hun a ding ngaihsun khol in ah i nuntaknate i ki-etpat ding thupi hi. Pasian in ei mihingte khat ciat khat ciat tungah siamna khat tek hong guan hi. Tua siamna pen selcip ding hi lo a, zatkhiat ding ahi hi. Metbawlin pungsak ding hi hang. Mite phattuam nading le hong piapa Pasian min a kiphat nadingin zang siam ding hi hang. Thugen siamten thugenna tawh ahi zongin, lasa siamten lasakna tawh ahi zongin, sumzon siamten sum le pai tawh ahi zongin, pilna siamna a neiten pilna siamna tawh ahi zongin, tumtheih saitheih siamten tumtheih saitheih tawh ahi zongin, Topa hong piak siamna talent tek tawh ama gam zai nadingin i sep ding ahi hi. I kidop ding thu khat om a, tua in bang hiam cih leh, Topa hong piak siamna talent-te eimau zon tawm siamna dan khat in ah ngaihsunin, pungsak mengsak loin, mite phattuam nading zang lo, zek loin, aituam ading bekah i zat khak leh Topa tawh i kimuh ciangin, a citak lo nasempa aw, hong ci kha ding hi. Lam khat panin ah leitung nate le leitung minthannate sungah lungkim lawkha in, vantung nate i mangngilh khak ding lauhuai hi. Topa in eite leitungah a tul dinga hong bawl hi lo hi. Vantung gam a luah dinga hong bawl ahi hi. Tua hi a, leitung nate, leitung min le vangte pen leitung mahah a kinusia ding hi lel ahih manin, tua a kisia thei a maimang ding nate zangin, tawntung kimang ding ahi lungnopna lamah mitsuan gige in i nuntak ding Topan hong deih ahi hi. Tua ahih manin ute naute, leitungah tawmvei i nuntak sungin i masuat dingin ah bang hiam lungngai ciat ni. I nuntakna a bei ciangin Topa kiangah ken bang tonpih ding ka hi hiam? Pilna siamna, min le vang, neih le lam, sum le paite vantungah kitonpih thei lo ding hi. Tuate pen vantung gam ading in ah leitungah i om sungin metbawl sawm ding hi hang. Mite phattuam nadingin na hoih na pha sepna in ah zang ni. Topa gam tangzai nadingin zang siam ni. Cimawh zawngkhal dongtuakte adingin ah hawm siam ni. Tua hileh Topa mai-ah i din ni ciangin Topa in, ka nasem hoihpa aw, kei tawh mangkhawm ni, ci-in eite tungah kam um awnem tawh hong ci ding hi.